Tryggingastofnun ríkisins hefur hlunnfarið stóran hóp öryrkja milljarða króna. Fjárhæðin munar hálfu milljarða á ári og hefur viðgengist í fjölda ára síður lögmaður öryrkjabandalagsins. Reistur hefur verið mygluskáli við Keldnaholt í Reykjavík þar sem áhrif myglu og byggingarefni verða rannsökuð. Svefnpláss er í skálanum fyrir þá sem vilja finna áhrif myglu á eigin skinni. Óttast er að flóð og aurskriður eigi eftir að valda miklu tjóni í Tælandi næstu daga en gríðarleg úrkoma fylgdi hitabeltislægðinni Pabuk sem gekk yfir landið í dag. Fyrirtæki nota æ oftar svokallaða áhrifavalda til þess að auglýsa vörur og samfélagsmiðlum. Að vera áhrifavaldur ekki lengur bara áhugamál heldur getur verið mikil og krefjandi vinna. Viðbrögð hnúfubaks við breyttum aðstæðum í umhverfinu eru talin ástæða mikillar fjölgunar þeirra í Eyjafirði yfir veturinn. Fjörðurinn er nú fullur af hval og því fagna eigendur hvalaskoðunar fyrirtækja. Komið sæl. Stór hópur öryrkja hefur verið hlunnfarinn að Tryggingastofnun árum saman, svo nemur milljörðum króna. Lögmaður öryrkjabandalagsins segir að þetta hefur verið viðurkennt, en ríkið hafi ekki staðfest að allur skaðinn verði bættur. Máli snýst útreikninga á skerðingu sem hópur öryrkja var fyrir vegna tímabundinnar búsetu erlendis. Öryrkjabandalagið hefur lengi barist fyrir leiðréttingu á þessum útreikningum og nú hefur velferðarráðuneyti tekið undir málflutning bandalagsins. Er að ræða verulegar fjárhæðir. Ja, eins og velferðarráðandi segir sjálft, þá er þetta hálfur milljarður hverju einasta ári og við vitum að þetta eru allavega 10 ár en líklega nær 20, þannig að þetta eru einhverstara bilinu 5 til 10 milljarðar pluss vextir. En það liggur ekki fyrir hversu langt aftur þetta eru bætt? Ja, mér sýnist velferðarráðandi að vera svona allavega að gera því skóna að ætla að greiða 4 ár aftur í tímann og bera fyrir sér fyrningu sem að mér finnst eiginlega ótrúlegt og ég bara trúið ekki fyrir en ég sé það að það sé eiginlega viðurkennt, það sé búið að skerða bætur í allavega 10 ár en örorkulífeyrisþegar fái bara bæturnar í 4 ár aftur í tímann. Ég vil bara ekki trúa því. Daníel segir að ekki verði hægt að sitja undir slíku. Sem fyrr segir hefur öryrkjabandalagið í áratug barist fyrir leiðréttingunni og aðstoðaði skjólstæðingsinn við að skjóta málinu til umboðsmanns Alþingis sem tók undir sjónarmið þess síðasta sumar og var máli síðan á borði velferðarnefndar Alþingis og velferðarráðuneytisins sem skrifaði nefndinni bréf undir árslok þar sem viðurkennt er að Tryggingastofnun eigi og muni endurgreiða skerðinguna. Umboðsmaður Alþingis er búinn að komast þeirri niðurstöðu, velferðarráðuneytið búinn að komast þeirri niðurstöðu, Tryggingastofnun er svona nánast búinn að viðurkenna það en ekki alveg. Og það er þessa tölu sem ég var að nefna þann. Þetta er yfir 1000 manns og 500 milljónir á hverju einasta ári sem þessi skerðingar átti sér stað. Þannig að það liggur fyrir. Daníel segir þessa endurgreiðslu skipta viðkomandi miklu máli. Já, það getur rétt ímyndaðir. Þetta er fólk sem er á lægstu kjörunum og sum er að verða fyrir kannski helmingsskerðingu af samt þó litlu. Áhrif húsamyglu á heilsu fólks eru mjög einstaklingsbundin og einungis örfá prósent verða alvarlega veik vegna hennar. Áhrif myglu á byggingarefni verða rannsökuð í þar til gerðum skála við Keldnaholt í Reykjavík þar sem hægt er að dvelja dögum saman. Mygluskáli rannsóknarmiðstöðvar byggingariðnaðarins RB við Nýsköpunarmiðstöð Íslands var vígður í dag. Þetta er fyrsti opinberi mygluskáli landsins en hann verður notaður í nokkur ár til þess að rannsaka áhrif myglu á byggingarefni sem notað er á Íslandi. Þetta er skáli sem er alveg málmklæddur að innan og verður hólfaður meira. Þar munum við setja mismunandi sýni inn úr sýktum byggingum og við höfum nóg að þeim allavega í kringum okkur. Byggingatæknifræðingur hjá RB hefur skoðað yfir 4000 hús með tilliti til myglu og sveppa sem hann segir mjög algenga hérlendis. Og í raun ekki nýtt að málinni þannig séð, við höfum dæmið það hér. Ég held að við höfum bara við aukið þekking okkar til þess að geta greint vandamáli. Ítrekaðar fréttir af mygluðum húsum hafa kynnt undir umræðum árlega áhrif myglu á heilsu fólks. Ólafur segir þau einstaklingsbundin en einungis nokkur prósent veikist alvarlega í mygluðu húsnæði. Svo er önnur kannski 10-15% sem verða fyrir verulegur áhrifum en þá allt eftir að sanna hvort að það var mygla eða annar þáttur. En við getum sagt að stór hluti almennings verður ekki varfi neitt og þess vegna bjóðum við upp á rúm hér í mygluskálanum.
Þetta verður þriðja og mygluðasta hólf mygluskálans og hérna búið að koma fyrir rúmi þar sem að fólk getur fengið að koma og gista í heila viku við dásamlegar aðstæður og séð svo til hvernig því líður á eftir. Öflug hitabeltislag gekk yfir Tæland í dag og óttast er að flóð og aurskriður eigi eftir að valda miklu tjóni næstu daga. Þúsundir ferðalanga eru innlyksa á eyjum sem eru vinsælir viðkomustaðir ferðamanna. Hitabeltislagðin Pabuk náði landi síðst á Tælandi í morgun og hefur valdið töluverðu tjóni. Tré hafa rifnað upp með rótum, rafmagnsstaurar brotnað og það rafmagnslaust víða, en það blés greinilega hraustlega í morgun. Pabuk gengur yfir marga vinsælustu ferðamannastöðum landsins í dag og fram á kvöld. Þúsundir ferðamanna yfirgáðu eyjarnar Koh Samui og Koh Phangan í gær, en tugþúsundir ætla að bíða óveðrið af sér. Búist við að veðrið verði vest þar og Pabuk gæti látið til sín taka í dag og næstu daga. Mikil úrkoma var við ströndina, öldur náðu alltaf 5 metra hæð og strand héruðin virðast ætla að verða lang verst úti. Þar halda þúsundir íbúa til í fjöldahjálparstöðum en óttast að mikil flóð fylgi og valdi tjóni. Ekki óvanalegt að öflug óveður myndist við Tælandsflóa á þessum ástíma. Tælenska veðurstofan varði við því í morgun að stormurinn yrði sá vesti í áratugi og vísaði þar til mannskaða veðra frá 1962 og 1989 þegar samtalsum 1500 fórust. Það sem afir degi verið spá versta óveður í áratugi sem betur fer ekki ætla að rætast. Svo kallaðir áhrifavaldar leika æstæra hlutverk á auglýsingamarkaði. Doktorsnemi í alþjóðasamskipta og fjölmiðlafræði segir að þessi þróun sé í lagi svo framarlega sem fylgjendum áhrifavaldana sé ljóst að þeir fá greitt fyrir vörukynningar. Með tilkomu samfélagsmiðla eins og Instagram og vinsælda videobloggar á YouTube leita fyrirtæki í síauknum mæli til svo kallaðra áhrifavalda til þess að auglýsa vörur sínar. Fólk orðið svolítið leitt á þessum hefðbundnu auglýsingum og við allstar hvert sem við förum í daglegu lífi þá erum við alltaf umkringd auglýsingum og þetta meira svona að þú treystir manneskjunni sem þú ert að fylgja og þá tekur þeirra ráðleggingum mun alvarlegar heldur en kannski auglýsingum ef þú treystir þessum áhrifavaldi sem þú ert að fylgja. En er það ekki einmitt svolítið tvíeggja sverð að þú sért í raunum verið að treysta einhverjum sem er síðan bara að fá borga fyrir að segja þetta sem hann er að segja? Jú, það er einmitt þessi stóra umræða sem í gangi er svo að þeir séu að fá borga fyrir eitthvað sem við kannski tökum sem einlægum meðmælum. En að samanskapi þá eru áhrifavaldar að verða mun hreinskilnari og, með það þeir séu að fá borga fyrir þetta. Og neytendur samanskapi er að verða meðvitar það líka. Og meðan þessi skilningur er til staðar þá held ég að þetta sé allt í góðu. Hjá ríkisskattstjóra unnið að því að kortleggja starfsvettvang áhrifavalda og hvernig greiðslum til þeirra háttað. Snorri Olsen ríkisskattstjóri segir að gengið sé út frá því að menn gefi þessar tekjur upp til skatts, líkt og lög kveða á Þar sem þetta tiltölulega nýr vettvangur, mun embættið gefa út leiðbeiningar á næstunni til þeirra sem afla tekna með þessum hætti. Margir sjá líf áhrifavalda í hillingum, enda oftast ákveðin glansmynd gefin á samfélagsmiðlum. YouTuberi eða snappari gæti allt eins verið svar leikskólabarna í dag við spurningunni hvað ætlar þú að verða þegar þú ert stór? Ég veit að ungu fólki finnst þetta áhugavert starf og ég skil það að mörgu leiti því að þú getur miklu leiti ráðið þín tíma sjálfur og ráðið því efni sem þú ert að setja fram á netið. Andrea bendir á að það sé full vinna að vera áhrifavaldur. Þetta er ekki bara áhugamál. Það tekur mikla vinnu að búa til flotta myndir, að vinna þessar myndir, að klippa saman öll þessi myndbönd sem þið eru að gera. Og þetta ekki bara lúksusinn að fá fría vörur, þú ert að vinna fyrir þessar vörur og ég ræddi við áhrifavald sem á einu ári búin að fá 500.000 fylgjendur í Hong Kong. Hún var í brúkursferð og hún sagði bara að hún hafi ekki tekið eina einustu klukkustund næstu í frí af því alla ferðina var hún að taka upp efni sem hún sýndi síðan á samfélagsmiðlum. Og þá erum við aftur til útlanda, fulltrúadeild Bandaríkjaþings samþykkti nýtt fjárlagafrumvarp í nótt, en þar fer ekkert fé í vegg sem Donald Trump Bandaríkjaforseti vill reisa á landamærunum að Mexíkó. Trump segir ekki koma til greina að gefa vegginn eftir. Hluti bandarískra alríkisstofnana hefur verið lokaður frá því fyrir jól vegna deilu þingmanna og Trumps fjárlög þessa árs. Þennan tíma hafa 800.000 ríkisstarfsmenn setið heima og ekki fengið greidd laun. There's a lot of anxiety out there amongst the workforce and
you know, really we aren't sure what's going to happen. Trump segir vegginn þjóðar nauðsinn og hafði landamæraverði með sér á blaðamannafundi í gærkvöld til að staðfesta það. I promise you that if you interview Border Patrol agents, they will tell you that walls work. I worked in Naco, Arizona for 10 years. We didn't have physical barriers in Naco, and illegal immigration and drug smuggling was absolutely out of control. We built those walls, those physical barriers, and illegal immigration dropped exponentially. Anywhere that you look where we have built walls, they have worked. Demókratar á þingi vil ekki sjá vegginn og samþykktu fjárlagafrumvarp í gær þar sem ekkert fjármagn eyrnamert honum. Engar líkur á að það verði samþykkt í öldungadeildinni. Nancy Pelosi var kjörin forseti fulltrúadeildarinnar í gærkvöld en hún 102 kvenna sem eiga sæti í fulltrúadeildinni en þar hafa konur aldrei verið fleiri en nú. A wall is an immorality. It's not who we are as a nation. And this is not a wall between Mexico and the United States that the president is creating here. It's a wall between reality and his constituents, his supporters. Persónu upplýsingum um mörg hundru þýska stjórnmálamenn þar á meðal Angelu Merkel kanslara var stolið á dögunum og þær birtar á netinu. Talið að tölvuþrjótar hafi komist yfir gögnin og þótt umfangið liggi ekki enn fyrir, segja þýsk stjórnvöld árásina mjög alvarlega. Sérfræðingar í tölvuöryggi innan stjórnkerfisins voru kallaðir saman í dag til að tryggja að ekki yrði brotist inn í tölvukerfi leyniþjónustustofnana. Kreditkorta upplýsingum, einkabréfum og áhrifum af persónuskilríkjum var meðal annars stolið frá stjórnmálamönnum úr öllum flokkum á þýska þinginu. Allt öðru. Það var það bil 10 stiga hiti víðast hvar á landinu í dag. Miðað við þennan árstíma eða hvað Alma Ómarsdóttir? Jú, mikið rétt. En þó að veðrið í dag hafi kannski verið óvenjulegt miðað við janúar, þá mætti nú segja að þetta sé það veður sem við höfum mátt venjast síðasta árið, allavega hérna á suðvesturhorninu. Og ja Hrafn, þetta veður í dag, þetta kannski svipað og við máttum bara venjast allt síðasta sumar eða hvað? Já, það má eiginlega segja það, það voru margir dagar í sumar sem voru svona á þessum nótum, svona 8, 9, 10 gráður og súld og þungbúið, þannig að þetta ekkert ósvipað, þannig að þetta svona, og þetta óvenju hlýtt núna loft núna búið að vera yfir landinu, alveg, þetta svona þriggja sólarhringa hitabylgja skulu getum við sagt, og það svona sem veldur er mikil fyrirstöðu hæð í vestur Evrópu sem að beinir þessu svona hlýja lofti til okkar og síðan á sama skapi beinir hún svona mjög köldu lofti í austur Evrópu. Og verður þar líka óvenjulegt eða hvað? Já, mjög óvenju kalt til dæmis á Ítalíu og Grikklandi og snjóar í fjöllum þar og svona þannig að það eiginlega kaldara þar en er hér. Og hafið þið borið þetta saman? Hafið þið borið saman veðurkortin bara til dæmis frá því í gær og við sumarið? Nei, það nú ekki búið að vinna úr því, sko, en það eru mörg óstaðfest svona met sem að fjallu í gær og jafnvel í dag, þannig að þá eftir að vinna úr því, en hæstu hittu tölum sem ég séð núna, þessum hlýndum er svona 15,7. Það nú svipaði vorum að sjá oft í fyrra sumar. Já, en þetta er enda fyrir á Norðurlandi, Suðurnesvita til dæmis. Hérðins fyrði segi, þannig að þetta er svona á eftir að vinna úr þessu, en þetta er óvinnilegt. Takk fyrir það, Hrafn, og við segjum þessu loki hérðan úr hlýjunni þó að þessu nú frekar blautt og hvasst. Takk hérlega fyrir það, Alma Ómarsdóttir og Hrafn Guðmundsson fyrir yfir veðurfréttirnar hér rétt á eftir. En við höldum áfram með fréttatímann. Krabbameinsfélagið ætlar að bjóða konum sem fæddar eru árið 1996 fría skimun fyrir leghálskrabbameini og konum fæddum árið 1979 fría skimun fyrir brjóstakrabbameini. En á þessum aldri eru konur fyrst boðaðar í skoðun. Þessum árum hafi heldur dregið úr þáttöku kvenna hér á landi í skimun fyrir krabbameinum. Því var ákveðið að fara í þetta tilraunaverkefni til að kanna hvort kostnaður við skimunina hafi áhrif á þáttöku kvenna. Félagið telur mikilvægt að skimun verði gjaldfrjáls og hefur lagt það til við stjórnvöld ekki síst til að tryggja jafnt aðgengi að skimun. Skíðamennirnir fjórir sem norskar björgunarsveitir hafa leitað síðustu dagar lentu í snjóflóði og eru taldir af. Varaðir við snjóflóðum mjög víða á meginlandi Evrópu vegna mikillar ofankomu undanfarna daga. Síðast sást til hópsins tryggja finnskra karla og sænskrar konu á miðvikudaginn.
En þau ætluðu á tind Bláberjafjalls í Troms fylki í Noregi en þar fjall stórt snjóflóð þann sama dag. Þyrla nam merki frá tveimur sendum í flóðinu í morgun og lögregla segir útilokað að fólkið sé enn á lífi. Og við har í löpet af þessi snart 2 døgn satt í verken rekke tiltak í hóp om að finna overlevende. Når vi nu har fått bekreftet at de tatt av skred, så regner vi det ikke lenger som sannsynlig at noen av de 4 har overlevd. Operasjonen skifter nu status fra en redningsaksjon til et søk etter antatt omkomne. Það kyngdi niður snjó í Skandinavíu í vikunni og niður álfuna allt suður til Balkanskaga og borgin Sarajevo á kafi í snjó. Snjórinn hefur valdið samgöngutruflunum nær allan norðurhluta álfunnar en skíðafólk í Slóvakíu fagnar fanferginu. Í skíðabænum og reska lesna um 15 gráðu frost og þar mældist ofankoma nærri metri í gær. En flestir þamba kakó í skíðakofunum vegna snjóflóðahættu í brekkunum. Ja som toľko to snehu, jak živ nevidel. Nikto nám to neverí, že tuto máme toľko snehu. Tak sa tešíme, nám to nevadí, že je tak veľa. Nech páda, však za to sme tu, nech nám poradne nasype. Hvala gengd í Eyjafirði hefur stóru aukist á síðustu árum og nú hægt að stunda hvalaskoðun þar allan ársins hring. Líklegt talið að breytingar í umhverfinu valdi því að hnúfubakar sem áður héldu suður í höf á veturna dvelja nú á nýjum fæðistöðum á norðlægum slóðum. Fyrir fáum árum hefði það þótt saga til næsta bæjar að hægt vera að bjóða upp á siglingar Eyjafirði um miðjan vetur til að skoða hnúfubak. En nú þetta enga síður staðreynd. Hval hefur fjölgað mikið í Eyjafirði undanfarin ár. Fyrir 20 árum þótti viðburður að sjá hnúfubak í firðinum, en það algeng sjón í dag. Og hnúfubakur dvelur nú sífellt lengur fram á veturinn. Oftast hurfu þeir fyrir áramót, en í fyrra voru þeir í firðinum út allan febrúar og það sama virðist vera að gerast núna. Svolítið merkilegt, við erum búin að fara nokkra ferði núna, sitt hvorum við áramótin og við erum að sjá uppundir alveg 10 hnúfubaka í hverri ferð. Og mikill hamagangur. Breytingar í umhverfinu eru taldar ástæðu þess að hnúfubakur velur nú að dvelja á fæðustöðum hér norður í höfum yfir veturinn. Kvendýrin fari því ekki eða allavega seinna en áður á æxlunarsvæði í Karíbahafi. Þetta stendur til að rannsaka betur en þarna gætu varanlegar breytingar verið að eiga sér stað. Ég held að ætið spili staðsturvillunni í þessu en svo held ég bara að hvalnum sé að fjölga gríðarlega mikið. Og það hefur breytt miklu hjá hvalaskoðuna fyrirtækjum í Eyjafirði að geta nú búið þessa þjónustu á árstíma þar sem bátarnir hafa til þessa legi bundnir við bryggju. Og við sjálfsög fögnum því hérna á svæðun að fá bara meiri vinnu hérna í vetratíma meira að gera. Og nóvember var jafnvel betri heldur en margir sumarmánuðirnir. Og ferðamennirnir njóta þess að geta skoðað hvalina. Was it fun? Yeah. And someone even made him a whale as well. So there we go. A fun day all round. Tryggvi Ólafsson listmálari látinn 78 ára aldri. Hann naut hylli bæði hér á landi og erlendis og sýndi list sína víða heim. Tryggvi Ólafsson lærði við myndlista á Handíðaskóla Íslands og Konunglega listháskólan í Kaupmannahöfn. Hann vann lengst af að list sinni í Danmörku þar sem hann bjó í rúm 40 ár. Hann var riddari að Dannebró. Hann tafi fálkaorðunar og hlaut verðlun Jóns Sigurðssonar forseta árið 2018 fyrir ævistarf sitt í þágu myndlistar og framlags til að efla menningarsamskipti Íslands og Danmerkur. Ég fekk bara símtal frá sendiherranum í Kaupmannahöfn sem sagðist að til ég fengi riddarakross af Dannebró. Og ég hugsaði að mér sá er aldeilis fyndin í dag. Þetta er að byggja bara eitthvað svona 1. apríl númer. Ég átti ekki vona að ég fara að fá einhver að krossa. Ég er bara austan að Norðfirði, ég hef aldrei átt vonan einn krossi fyrir eitt en eitt. Tryggvi var í hópi þekktustu og virtustu myndlistarmanna þjóðarinnar og voru verk hans í eigu fjölmargra listasafna á Íslandi og erlendis. Snemma sneri Tryggvi sér að poplist þar sem hann nýtti sér efni og form bæði frá fortíð og nútíð. Stíll hans var auðþekkjanlegur. Eftir alvarlegt slys árið 2007 gat Tryggvi ekki mála lengur og flutti aftur til Íslands með eftirlifandi eiginkonu sinni, Gerði Sigurðardóttur. Hann vann þá áfram að listinni og vann grafík fram á síðasta dag. Rubik's kubbar eða töfra teningar eru í lykilhlutverki í dag og á morgun í Flensborgarskólanum í Hafnarfirði þar sem þeim velt og snúið á ógnarhraða.
Rubikskubburinn er uppfinning ungverska arkitekturprofessorsins Enno Rubik og kom fram á sjónarsviðið árið 1974. Sem kunnugt er gengur leikurinn út á að raða kubnum þannig að aðeins einn litur sé á hverri hlið. Kubburinn leikur í höndunum á sumum en síður hjá öðrum. Alþjóðleg Rubikskeppni hófst í Flensborgarskóla í dag og lýkur henni á morgun. Keppnin viðurkennd af alþjóðlega töfratinningssambandinu World Cube Association að sögn þeirra sem standa fyrir keppninni. Alls taka 30 keppindur á öllum aldri þátt og koma þeir frá 7 löndum. En það ekki sama töfrateningur og töfrateningur, því teningurinn, ef svo má segja, til í margskonar formi. Keftir í 14 greinum meðal annars í að leysa þrautir með fótunum og blindandi. Þekktasti teningurinn 3 sinnum 3 sem þýðir á hverri hlið eru 9 smærri fletir. Heimsmetið að leysa slíkan tening 3,47 sekúndur en Íslandsmetið 9,58 sekúndur. Elisabeth Jökulsdóttir og Jónas Sig fengu í dag menningar viðurkenningu Ríkisútvarpsins. Kulnun orð ársins 2018 og nýjörði ársins Klausturfokk. Menningarviðurkenningar RÚF fyrir 2018 voru veittar í útvarpshúsinu í dag. Elisabeth Kristín Jökulsdóttir skáld hlaut viðurkenningu Rithöfundarsjóðs Ríkisútvarpsins fyrir ritstörf sín og Jónas Sigurðsson tónlistarmaður hlaut Krókin viðurkenningu Rásar 2 fyrir framúrskarandi lifandi flutning. Kosið var orð ársins á menningarvef RÚF og varð orðið kulnun fyrir valinu. Kulnun þýðir viðvarandi andleg og líkamleg þreyta og doði, einkum í tengslum við vinnu og hefur verið áberandi á síðasta ári. Nýyrði ársins var orðið klausturfokk sem haft röð atburða sem einkennist af mistökum sökum vanhæfni, ranghugmynda eða heimsku. Orðið byggt á enska orðinu clusterfuck sem sömu merkingar og beinlínis hljóðlíking þess. Nýyrði ársins spratt fram eftir að klausturupptökurnar voru kunngjörðar. Stofnun Árna Magnússonar útnefnir sögnina plokka orð ársins. Valið byggði stofnunin á upplýsingum í textasöfnum sínum þeir sem plokka tína upp rusl meðan skokka þeir eða gengið og sameina þannig umhverfisvernd og heilsusamlegt líferni. 72 styrkir voru veittir úr sameinuðum tónskáldasjóði Ríkisútvarpsins og STEFs sem veitir fjárstuðning til höfunda fyrir tónsmíði og heilstæð verk. Og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttafréttirnar hér strax að loknum. Fréttum og við skulum líta á það helsta sem þar verður í boði. Eiður Smári Guðjónsson og Arnar Þór Viðarsson voru í dag kynntir sem nýir þjálvarar 21 árs landsliðs karla í fótbolta. Þeir sömdu til 2 ára. Í dag aðeins ein vika þar til Ísland leikur sinn fyrsta leik á heimsmeistaramóti karla í handbolta í Þýskalandi. Og Manchester City varði gærkvöld fyrsta liðið til að vinna Liverpool í ensku úrvalsdeildinni á leiktíðinni. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá eru aðrar helstu fréttir kvöldsins. Tryggingastofnun ríkisins hefur hlunnfærið stóran hóp öryrkja um milljarða króna, fjárhæðin meira en hálfu milljarða á ári og hefur viðgengist í fjölda ára, segir lögmaður öryrkjabandalagsins. Reistur hefur verið mygluskáli við Keldnaholt í Reykjavík þar sem áhrif myglu og byggingarefni verða rannsökuð. Svefn plásir í skálanu fyrir þá sem vilja finna áhrif myglu á eigin skinni. Óttast að flóð og aurskriður eigi eftir að valda miklu tjóni í Tælandi næstu daga en gríðarleg úrkoma fylgdi hitabeltislægðinni Pabuk sem gekk yfir landið í dag. Fyrirtæki nota æ ofta svokallað áhrifavalda til þess að auglýsa vörur á samfélagsmiðlum. Að vera áhrifavaldur ekki lengur bara áhugamál heldur getur verið mikil og krefjandi vinna. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Það eru næst fréttir hjá okkur í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má að sjálfsögðu alltaf finna inn á rúf.is. En við kveðjum og vonum að þið hafið það sem allra bestum helgina verið sæl.